kommenteeri palun natukene seda saagat, mis enne sind oli. Sinu tulekut oli see 2 aastat, kus sa ei saanud koondisega liituda. Oma silme läbi. Mõtlen seda, et see, mis on olnud, et teatud hetkel tuleb valikuid teha elus ja see oli nagu minu otsus ja kõik asjad. Et... Mõtlen seda oli, et me lihtsalt tundsite, et te põlete läbi. Et see pinge ikkagi sai jagu mingis mõttes. Ma ei usu, et me põletasime läbi, aga küll see algus oli natuke närviline. Aga pärast seda me hakkasime oma mängu mängima. Ja... Proovi kiirelt kaugele.